Ve bütün arkadaşlar bugün sizlerle beraber Doğan Ay Oğuzun TikTok videolarını izliyoruz arkadaşlar. Alttan arkadaşlar videoyu abone olmayı, like atmayı unutmayın. Buradan abone olanlara teşekkürler. Anlamadığınız yerlerde ben söyleyeceğim arkadaşlar. Fazla yorum yapmayacağım. Güzel derim. Başka bir şey demiyorum. Ben gencim ama ihtiyarım. Sen de bu ülke noktalarım. Yarabana düşmanım ol gel. Düşür beni. Kız güzelmiş. Anladım abi. Anladım abi. Helal kızım. Adam tabuğa sarıldı direkt. Anladık abi. Aga be. Aklıma bir şey gelmedi. Yalnız benim arkada da gözlerim var. Seni görebiliyorum. Sebepsiz yere niye vurdun adamı? Adam daha yeni geldi.
Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan elime. Kaldırdım dünyayı ellerimin yerine. Bıraktım geldim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda ne çekeceğimi arkadaşlar siz karar verin.